Kardom, lasi non itum along dak Karbi Anglong along news atum lapen non dak Karbi content pu amonit latum chebohong bom. Lasi laso alamthe seme phrungdutlo, itum Karbi Anglong ke pura phrungdut khangjanglo laso alam seme, lasi laso alam along seme ne pini isi nangtum aphan nangkarju do-i lapen nangtum aphan seme kachingthurji an seme nangthornon laso alam seme lapen itum chethan nang dak kopima abang ke. Lapen komat atumsi kechok ma, kechokche ma itum chethan pon nang. Nangthan voilo, ene thekthe pen le ningje tap tap re lason pu kali, ne experience do pame, ne well trained amonit. Chini ne, ne level anang poduni aphan nangtum ke, kekom nai seta 10 years bak nangji. Ne son degree certificate lahai chepalongji aphan anta. Lasi ne lahai chepindak pu kali he lasi. I don't give a damn, man. Nangtum aphan he. Karbi Anglong media amonit aphan ke inut aphan ta ne respect pe. Thekthe pin pule kopi kam lo respect po. Respect ma aphan lo bipi ke. Mane experience do pame amonit di. Alangli kopi koson pen lone, komat apherangke pen tong kachepo lone. Alangli inut pen kachepo pen ajok Karbi Anglong angkang kedo-an media atum aphan kepu phrui, kepapo pon phrui. Karbi Anglong media atum aphan ke ne phere dorde pu alangli kipu abang ke kechokche thektik alamsi pusi neli jom pon. Lasi prefrontal cortex pu kaduk itum seme chinilo, like itum human a-brain mate aphrang along ke itum along ke prefrontal cortex do. Laso ahormu abang ke hedi, mane itum kematha ajakong nangpipi pusi pulo, bonseme laso ajakong along seme monit atum hedi arguments mate konane kachebohong lote support drop det titi. Lake isi science damlo, bonseme itum along dak alam chethan ma, itum chethan ma. Ne seme pusi la than ma abang ke, athema ne itum hedi, itum a-brain along mane difference along monit atum koson kam keklem ma, kework ma, jat ma seme. Lasi lahai chinidamde aphrang seme itum along a-video seme itum nangklang lam, lang nam seta nangtum kopi alam si chebohong ma seme. Lasi, I don't give a damn, man. Nangtum aphan he. Karbi Anglong media amonit aphan ke inut aphan ta ne respect pe. From some business school. But they are Bonseme theklonglo titi kopi alam si atum chebohong ma, mainly latum chebohong alam abang ke lalo. Hotum aning kepu nang abang ke sob a-news atum aphan an seme pu lapu. La Karbi content abang. Lasi Karbi content abang seme lang pulo. Neli highly educated person pu tame kecharli ahin pensi lang seme chipulo pu news atum aphan seme lapen alangtum seme ne kangdolo laso argument seme nangtum seme theklonglo titi lapen alang kepudam alam abang ta chokdamdedet pon ta kalilo. Lake chok chokdamlo laso svet seme lapen ke angko lapu angko news atum ahin lapen alam seme alangtum seme ajahak atum seme thang chophondip atum aphan seme romklok tahai lo. Lahai lo jo a-reason abang ke, bonseme isi ladak abang ke hedi accusation ma lalo Karbi Anglong along ko-an news ke-ong. Kopi pusi itum along non dak chethang phlup lake MLA alam seme kovarvedetlo, lapen arjumdedetlo, rat atum mai karju an seme chonghong prong atum seme do. Lapen kopi pusi arjumdedetlo pu question si lang seme ningjedunlo, lahai lo kachepho dai mi alam abang ke. Lasi ne seme laso alam abang ke video semar do nangtum seme theklong pon ne seme ko-an ne bonai pen seme nangtum seme views tame dolo lapen theklonglo kaduk itum seme laso MLA alam seme lasi bonseme news ma theklonglip si lang seme pulo. Jo lahai alam si alangtum chebohong dolo dak seme bonseme. Jongsi nangtum komat aphansi support ma pu seme nangtum comment along seme pachinilo, lasi comment along nangtum pachinilo pute itum along dak ridun tarlip pame nang komatsi kechok chokche ma angton seme itum pa-clear dak hangjang nang. Lasi nangtum komatsi support dun ma, news atum aphan ma mate lapu Karbi content aphan ma, komat aphan ma seme nangtum seme pachini pame nang dak comment along seme itum chini pon pame nang, jongsi chinilo pute itum along clearly pen itum along science pen chini ma. Athema itum dak science channel, itum science pen chini ma. Lasi first nangthan po itum along kachini mi a-brain along dolang. Lake nangthan lo ne seme prefrontal cortex abang itum a-brain aphrang si dolo. Lata kam suli neng ahormu lo heti a-brain along si study dende. Jongsi nangtum comment along pen pachini pamelo pulote amygdala along seme dolo, amygdala along tame take over detpo lata isi lo. Lapen ego protections tame dokoklo, communications breakdown. Lahai an seme dolo. Lasi itum along hedi kaprek kaprek a-type seme itum along dopik itum a-brain along kam sulili. Jongsi itum along som te hedi mane over confidence seme vangjui titi lapen ke itum along thekthe ahormu seme thek son nangnak, thek o ahormu seme itum thekthe son nangnak. Jo lason confidence itum along vangjui titi. Lasi lahai ahormu itum kachere ning dopik itum a-brain along seme. Lasi lahai apot an seme itum kosonsi chere nangpo. Lasi lahai apot seme itum non dak latum controversy a-lesson along seme itum chini neng kenangsot. Lahai abang ke lasi jongsi nangtum komatsi support ma seme nangtum comment along chini ba jongsi nangtum la nang pulote dak comment along seme nangchinidunnon, neli seme ako nangtum van nangji. pulote, ne simi vanpo, jongsi nangtum van nangnelo pute labang ke stop check ko, dak si so video abang ke, athema ne dak ke controversy video di, bonsitame itum so controversy along sitame itum study dunji, kacharlidun kenangsot kopi ahormu pensi itum dak chere ning ma, jat ning ma, lapen itum along kosonsi discipline chibi ding lahai an sitame itum chini mate, next video along sitame vangpo, lasi nangtum comment along sitame pachini. Si pini video la-an helo, kaprek next video itum along full details pen itum vang nang science sitame, lasi pini video la-an helo. Kardom.